Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Эфирта Алексей Иванов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вӑхӑтлӑха ҫул ҫӳреме меллех пулмӗ. Пӑрачкав районӗнче Сӑр урлӑ хывнӑ кӗперӗн пӗр пайӗ ишӗлнӗ. Кивӗ ҫуртран ҫӗннине куҫайӗҫ-ши? Тӗп хулари Ушаковпа Париж коммуни урамӗсенче пурӑнакансем авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли программӑна мӗншӗн халь те кӗмен? Бизнес ӑнӑҫлӑхӗ вӗсенчен нумай килет. Республикӑра суту-илӳ ӗҫченӗсен кунне паллӑ турӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра Раҫҫей экспорт центрӗн ертӳҫипе Петр Фрадковпа тӗл пулчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулура Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗпе Раҫҫей экспорт центрӗ пӗрлешӳ пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесси пирки килӗшӳ турӗҫ. Петр Фрадко Чӑваш Енри предприятисем пӗр-пӗринпе тупӑшса ӗҫленине палӑртрӗ. Михаил Игнатьев каланӑ тӑрӑх, Чӑваш Республики тӗнчери 85 ҫӗршывпа суту-илӳ тӑвать. 2015 ҫулхи кӑтартусем тӑрӑх, экспортлӑ тавар ҫаврӑнӑшӗ 143 миллион долларпа танлашнӑ. Килӗшӳ туни регионти тавара ытти тӑрӑха сутма май парса тавар ҫаврӑнӑшне ӳстерӗ. Китай Республикинчен килнӗ Аньхой провинцийӗн делегацийӗ Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче пулчӗ. Аслӑ шкулта йӗркеленӗ Китай культура центрне официаллӑ йӗркепе уҫрӗҫ. Студентсемпе кӑмӑл тӑвакан кашни ҫынах кунта Китай халӑхӗпе ҫыхӑннӑ кӗнекесемпе сӑнӳкерчӗксен тумтир куравне ҫитсе пахалама пултарать. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Чӑваш Республикин экономика министрӗпе Владимир Аврелькинпа Китайри Аньхой провинцийӗн кӗпернаторӗн ҫумӗ Лю Ли икӗ регион пӗр-пӗринпе килӗшсе ӗҫлесси ҫинчен калакан документа алӑ пусрӗҫ. Центра уҫнине ҫирӗплетсе хӗрлӗ хӑйӑва касрӗҫ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ Аньхойри университетпа тачӑ ҫыхӑну тытма пуҫланӑ ӗнтӗ. Пӗлтӗр унта Чӑваш Республикин кунӗсем те иртнӗ. Шупашкарти центрта студентсем Китай культурипе тата ҫывӑхрах паллашма пултарӗҫ. Кунтах Китай преподавателӗсем интерактивлӑ лекцисем ирттерӗҫ. Аньхой университечӗн партком секретарӗ Ли Жэньцюнь пӗлтернӗ тӑрӑх, икӗ республика пӗр-пӗринпе туслӑ ҫыхӑнура пулни вӗсемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Ен – шанчӑклӑ партнер. Аньхойра хапӑл тусах кӗтетпӗр, терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Пӑрачкав районӗнчи Сӑр урлӑ хывнӑ кӗперӗн пӗр пайӗ ишӗлнӗ. Инкек сиксе тухнӑранпах ку ӗҫ-пуҫпа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑй тимлесе тӑрать. Пӑрачкав районне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе килчӗ. Кӗперӗн ҫыран ҫине тӗревленекен плитин пӗр пайӗ арканнӑ. Ҫавна май хальлӗхе автомобильсен ҫулӑн хӑрах енӗпе ҫеҫ ҫӳреме юрать. Кӗпере тахҫанах юсаман. Ҫавна май ҫулӑн икӗ енӗпе те вырӑн-вырӑнӗпе 10 сантиметртан пуҫласа 20 сантиметр таран шӑтӑксем йӗркеленнӗ. Чӑваш Енри Министрсен Кабинечӗн председателӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлаканӗ Владимир Аврелькин кӗпер тӑрӑх мӗнлерех ҫӳремелли ҫинчен калакан хушӑва алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн 10 тоннӑран йывӑртарах транспорта кӗпер урлӑ каҫма чарнӑ. Ҫакна ҫирӗплетсе кӗпер ҫӗмӗрӗлнӗ вырӑнта ҫул-йӗр паллисем вырнаҫтарнӑ. Ятарлӑ службӑсем каҫхи хуралта тӑраҫҫӗ. Чӑваш Енри транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Михаил Резников пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫула тӗпрен юсамалла, кунта арматура та ҫук. Ҫапла вара тӗпрен юсав ӗҫӗсене килес ҫул пурнӑҫлӗҫ. Вӗсем пынӑ вӑхӑтра ҫула хупӗҫ. Телефон тата интернет урлӑ банк счечӗ ҫинчен укҫа вӑрланӑ тӗслӗхсем йышлансах пыраҫҫӗ. Ултавҫӑсене хӑйсен усал ӗҫне тума банк карттине ик енчен курни те ҫителӗклӗ иккен. Ҫавӑнпа лавккана е кафене кӗрсен асӑрханса тӳлемелле. Ҫын ним сисмесӗрех укҫасӑр тӑрса юлма пултарать. Ку тата ытти ултавсен ҫӗнӗ тӗслӗхӗсене Шалти ӗҫсен министерстви ирттернӗ пресс-конференцинче каласа пачӗҫ. Ултав тӑрӑ шыв ҫине тухатех. Ҫынсем телефон ҫине палламан номерсенчен СМС-хыпар е шӑнкӑрав килни ҫинчен час-часах пӗлтереҫҫӗ. Нумаях пулмасть Чӑваш Ен полици ӗҫченӗсем Челябинск облаҫӗнчи Троицк хулинче 23 ҫулхи каччӑна тытса чарнӑ. Банк ӗҫченӗ пек пулса вӑл ҫынсене шӑнкӑравланӑ, банк картти ӗҫлеме чарӑннӑ тесе пӗлтернӗ. Унтан ҫапла майпа Чӑвашра пурӑнакансенчен 200 пин тенкӗ вӑрланӑ вӑл. Унсӑр пуҫне ҫынсене машина выляса илнӗ тесе саламлӑ ҫыру е ытти илӗртӳллӗ СМС килет. Парнене илме ултавҫӑсем укҫа куҫарса пама ыйтаҫҫӗ, кайран вара ҫухалаҫҫӗ. Е тата банк карттипе хуҫаланма пултаракан вирус уҫламалли ссылка ярса параҫҫӗ. Палламан ҫынсемпе хыпарсене шанма юрамасть, кун пек чухне информацие малтан тӗрӗслемелле. Йӗрке хуралӗсем интернет урлӑ япала илнӗ е сутнӑ чух асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Суту-илӗве пурнӑҫличчен интернетри паллӑ мар электронлӑ енчӗке кӑштах тӳлеме ыйтакансенчен шикленмелле. Билет заказ тунӑ чухне вара малтанах сайтӑн электронлӑ адресӗ тӗрӗс пулнине пӑхмалла. Банк карттин. номерне тата пин-кодне никама та пӗлтерме юрамасть. Банкоматран укҫа илме вара шанчӑклӑ хурал пур вырӑнсене ҫеҫ кайма тӑрӑшмалла. Унсӑрӑн скиммер вырнаҫтарнӑ капкӑна лекме пулать. Карттӑна чикнӗ чухне ҫаратакансем магнит йӗрмипе пӗтӗм информацие пӗлме пултараҫҫӗ. Усӑ курнӑ чексене те ӑҫта ҫитнӗ унта пӑрахса хӑвармалла мар. Социаллӑ сайтсенче те улталани час-часах тӗл пулать. Укҫа-тенкӗ ыйтакан юлташсенчен малтан тӳрӗн е телефонпа ҫак хыпара тӗрӗслемелле. Пӗлтӗр кун пек преступленисем ҫӗршер пулнӑ пулсан кӑҫал ҫур ҫултах пин ытла тупса палӑртнӑ. Полици ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре пурӑнакансене 45 регионти преступниксем улталанӑ. Юлашки вӑхӑтра чикансем уйрӑмах палӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Адушкин. Вӗсен ҫурчӗ тӑрринчен ҫумӑр анать, ҫурӑлнӑ стенасем кӑмӑла пӑсаҫҫӗ. Хӗл кунӗсенче вара ураран ҫӑматӑ хывмаҫҫӗ. Шупашкарти Ушаковпа Париж коммуни урамӗсенче пурӑнакансем авариллӗ ҫурт-йӗртен хӑтлӑ хваттерсене куҫармалли программӑна мӗншӗн халӗ те кӗмен? Хула администрацийӗн ӗҫченӗсемпе халӑх фрончӗн хастарӗсем лару-тӑрӑва вырӑна тухса тишкерчӗҫ. Килне эпир унти ҫамрӑкла. Постоянно эпир ремонт туса тӑратпӑр хамӑр силӑпала. Полностью. Пирӗн патра пӗр ремонт та пулман хальччен. Пӗр ремонт та кӗтсе илеймен эпир. Пирӗн шывӗ урамра, так условисем пирӗн ним те ҫук. Ним те ҫук условисем. Квартирсенче питӗ сивӗ. Пурӑнмашкӑн питӗ сивӗ, потому что пирӗн ачасем постоянно, ман внуксем чирлеҫҫӗ, чирлеҫҫӗ ҫав сивӗпеле. Урайсенче пирӗн вообще шӑнса лараҫҫӗ шывсем ларсассӑн кухньӑсенче. Париж коммуни урамӗнчи вунулттӑмӗш А ҫуртра пурӑнакан Валентина Васильевна кашни каҫ ҫывӑрма выртмассерен ирхине вӑранайӑп-ши тет. Паян-ыран ишӗлсе анас пек тӑракан ҫурт тӑрри ытла та шиклентерет ӑна. Кунта пурӑнакансем ҫурта юсама пулӑшу ыйтса пур тытӑма та ҫырупа тухнӑ. Анчах та кӑлӑхах. 18 ҫул чан ҫапакан ҫынсем никама та ӗненми пулнӑ. Ҫуртсем пурӑнма юрӑхсӑра тухни пӗрре пӑхсах курӑнать. Ҫитменнине вӗсене авариллӗ ҫуртсен реестрне халӗ те кӗртмен. Документсем тӑрӑх ҫурта 2011 ҫулта 70 процента яхӑн кивелнӗ тесе йышӑннӑ. Лару-тӑрӑва уҫӑмлатма килнӗ специалистсем ҫурла уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗччен ҫуртсене юхӑннисен шутне кӗртме сӑмах пачӗҫ. Ун хыҫҫӑн вара вӗсем тин авариллӗ ҫурт-йӗртен хӑтлӑ хваттерсене куҫармалли программӑна хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Адушкин. Чӑваш Енри уй-хирсенче хӗрӳ ӗҫ пырать. 17 районта вырма ӗҫӗсем пуҫланнӑ. Кунта уйрӑмах Патӑрьел районне палӑртмалла. Унти ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем хирсене утӑ уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнчех тухнӑ. Кун пирки Патӑрьел район администрацийӗн экономикӑпа ял хуҫалӑх пай пуҫлӑхӗ Леонид Кузнецов каласа парать. Паянхи куна илсессӗн кӗрхи тӗлпулусене эпир 600 гектар лаптӑк ҫинче пуҫтарса илнӗ ҫак кунсенче. Вӑтаммине илсессӗн ҫак хуҫалӑхсемпе вот пирӗн калӑпӑшӗ тухать 33 те 5 центнер пӗр гектар пуҫӗнчен. Апат-ҫимӗҫ хатӗрлес енӗпе илсессӗн пирӗн паянхи куна сенажа 12 250 тонна хунӑ эпир. Пирӗн плане вӑл 11 000 ытларахчӗ. Ҫавӑнпа та планне пӗр сеанспа тултартӑмӑр. Курӑк ҫуласси пирки иккӗмӗш хут ҫулатпӑр. Паян кӑна пирӗн иккӗмӗш укосне 341 гектар ҫинче ӗҫленӗ, вӗҫленӗ. Йывинте 450 тонна хатӗрленӗ. Тата ытти хуҫалӑхсемпе паян кӑна ӗҫлеҫҫӗ, хатӗрлеҫҫӗ, прессовать туса турттараҫҫӗ. Кӗрхи тулӑ акса хӑварасси пирки калаҫсассӑн пирӗн пинте 800 гектар ҫӗр ҫинче паянхи куна ҫӗрсене хатӗрленӗ. Эпир хамӑр планланӑ май 4 000 яхӑн акса хӑвармалла. Ытти ҫӗрсене ака пуҫланас енне хатӗрлесе ҫитереҫҫӗ. Ҫулсерен утӑ уйӑхӗн виҫҫӗмӗш шӑматкунӗнче суту-илӳре тӑрӑшакансем хӑйсен професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уяв умӗн ҫак тытӑмра вӑй хуракансене Шупашкарти агрегат завочӗн культура ҫуртӗнче чысларӗҫ. Кирек мӗнле бизнесӑн ӑнӑҫлӑхӗ те нумай чухне суту-илӳ ӗҫченӗсен ӑсталӑхӗпе, вӗсен хастарлӑхӗпе, кашни туянаканпа пӗр чӗлхе тупма пултарнипе ҫыхӑннӑ. Чӑваш Енре суту-илӳ тытӑмӗ ӑнӑҫлӑ аталанать. Вӑтам тата пӗчӗк предпринимательство вӑй илсе пырать. Республика правительстви вӗсене ура ҫине тӑма тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерет. Суту-илӳ тытӑмӗнче ҫӗнӗ йышши технологисемпе усӑ курса ӗҫлени тавар пахалӑх шайне ӳстерме май парать. Магазинсенче республикӑра туса илнӗ экологи тӗлӗшӗнчен таса продукци ытларах сутӑнма пуҫларӗ. Хулара пурӑнакансен апат-ҫимӗҫе лавккаринчен йӳнӗрех хакпа туянма та май пур. Предпринимательсене вара тавар сутма меллӗ вырӑн йӗркелесе параҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе Чӑваш Енӗн тӗп хулинче тавар туса кӑларакансен кунӗ ятпа ятарлӑ ярмӑрккӑсем ирттереҫҫӗ. Ҫак савӑнӑҫлӑ кун суту-илӳре ырми-канми тӑрӑшакансене хӑйсен тивӗҫӗсене тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫласа пынишӗн тав сӑмахӗ каларӗҫ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх чи тӑрӑшуллисене Хисеп хучӗсемпе парнесемпе хавхалантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Адушкин. Пирӗн республика 100 000 кӗвӗ, 100 000 юрӑ, 100 000 тӗрӗ ҫӗршывӗ. Чылай халӑхшӑн та вӑл юратнӑ тӑван кӗтес. Кунта ҫӗнӗ ӑру ҫуралать, ачалӑх иртет, ҫемьесем йӑва ҫавӑраҫҫӗ, пурте малашлӑха ӑнтӑлаҫҫӗ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпани 5 ҫул тултарнӑ ятпа «Манӑн республика Чӑваш Ен» ятпа конкурс йӗркелет. Конкурсра хутшӑнма тӑван ене юратни ҫинчен каласа паракан видеоролик ӳкермелле. Ӑна НТРК, видео, собачка, mail.ru электронлӑ адреспа ярса памалла. Утӑ уйӑхӗн 18-мӗшӗнчен пуҫласа юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен кашни эрнере экспертсен ушкӑнӗ финала виҫӗ лайӑх ролик суйласа илет. Вӗсене пирӗн эфирта курма пултаратӑр. Социаллӑ сетьре вара видеоролик килӗшнине пӗлтерекен паллӑ пуҫтармалла. Жюрисем ӗҫсене ҫак енсемпе хаклӗҫ: темӑна уҫса пани, ҫӗнӗлӗхсемпе усӑ курни, конкурсра тӑратнӑ ӗҫ хӑйне евӗрлӗ пулни, юрӑ-кӗвӗпе илемлетни тата социаллӑ сетьре сасӑлани. Ҫӗнтерӳҫӗсем Чӑваш Ен ҫинчен ӳкернӗ картинӑра тӗп геройсем пулса тӑраҫҫӗ, вӗсене парнесемпе хавхалантараҫҫӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.